Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче балет. Спектакле пирӗн пата кӳршӗсем Мари Республикин оперӑпа балет театрӗ илсе килет. Кӗҫнерникун, февралӗн 28-мӗшӗнче, куракансем Шекспир хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ Ромеопа Джульетта балет курма пултарӗҫ. Уильям Шекспирӑн тӗнчипе паллӑ пьесине Шупашкарсем ҫӗнӗлле курӗҫ. Ӑна Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Иванов лартнӑ. Мари халӑхӗ унпа пӗрре мар паллашнӑ ӗнтӗ. Хальхинче балетпа чӑвашсем те киленме пултарӗҫ. Эрик Сапаев ячӗллӗ Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсене Шупашкарта пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ «Эсмеральда» спектакле пӗлтӗр халӑх хапӑлласа йышӑннӑччӗ.